ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးဒဏ် ရန်မန်တို့ကို ကင်းပျောက်ငြိမ်းစေတတ်သော ဘုဇင်ကပရိတ် နာကြားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre tantaraṃ dānaṃ sabbadukkhavināsane, sattā dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā yesi me sattā tibhavā muttā gotama, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ nirantarāyatthāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ sukhatthāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးဒဏ် ရန်မန်တို့ကို ကင်းပျောက်ငြိမ်းစေတတ်သော ဘုဇင်ကပရိတ် နာကြားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre tantaraṃ dānaṃ sabbadukkhavināsane, sattā dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā yesi me sattā tibhavā muttā gotama, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ āroccatthāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ nirantarāyatthāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ sukhatthāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးဒဏ် ရန်မန်တို့ကို ကင်းပျောက်ငြိမ်းစေတတ်သော ဘုဇင်ကပရိတ် နာကြားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre tantaraṃ dānaṃ sabbadukkhavināsane, sattā dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā yesi me sattā tibhavā muttā gotama, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, Etena saccavajjena sotthī hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthī hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito Cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthī hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthī hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu bojjhaṅgaparittaṃ, nirantarayaṭṭhāya vo rakkhatu bojjhaṅgaparittaṃ, sukhaṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးဒဏ် ရန်မန်တို့ကို ကင်းပျောက်ငြိမ်းစေတတ်သော ဗောဇ္ဈင်္ဂပရိတ္ နာကြားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre saṃsaraṃ dānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttā gotama, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthī hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthī hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthī hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthī hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu bojjhaṅgaparittaṃ, nirantarayaṭṭhāya vo rakkhatu bojjhaṅgaparittaṃ, sukhaṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးဒဏ် ရန်မန်တို့ကို ကင်းပျောက်ငြိမ်းစေတတ်သော ဗောဇ္ဈင်္ဂပရိတ္ နာကြားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre saṃsaraṃ dānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttā gotamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthī hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthī hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthī hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthī hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu Bojjhaṅgaparittaṃ nirantarāyatthāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ dukkhatthāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးဒဏ် ရန်မန်တို့ကို ကင်းပျောက်ငြိမ်းစေတတ်သော ဘုဇ္ဈင်္ဂပရိတ် နာကြားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre tantaraṃ dānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā yesi me sattā tibhavā muttā gotama, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ ārogyatthāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ nirantarāyatthāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ dukkhatthāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးဒဏ် ရန်မန်တို့ကို ကင်းပျောက်ငြိမ်းစေတတ်သော ဘုဇ္ဈင်္ဂပရိတ် နာကြားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre tantaraṃ dānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā yesi me sattā tibhavā muttā gotamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ ārogyatthāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ nirantarāyatthāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ dukkhatthāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးဒဏ် ရန်မန်တို့ကို ကင်းပျောက်ငြိမ်းစေတတ်သော ဘုဇ္ဈင်္ဂပရိတ် နာကြားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre tantaraṃ dānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā yesi me sattā tibhavā muttā gotamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu bojjhaṅgaparittaṃ. Nirantarayaṭṭhāya vo rakkhatu bojjhaṅgaparittaṃ. Sukhaṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးဒဏ် ရန်မန်တို့ကို ကင်းပျောက်ငြိမ်းစေတတ်သော ဗောဇ္ဈင်္ဂပရိတ္ နာကြားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre saṃsaraṃ dānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttā gotama, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu bojjhaṅgaparittaṃ, nirantarayaṭṭhāya vo rakkhatu bojjhaṅgaparittaṃ, sukhaṭṭhāya vo rakkhatu.